Helo, Sion yma o Goleg Menai Bangor. Bleser gyda gyhoeddi bod ni'n cychwyn cwrs cyfansoddi i ddechreuwyr yma yn y coleg, yn cychwyn ar y 7 o fis Ionawr. Os ydych chi dros 11 oed ac efo diddordeb mewn sgwennu caneuon, mae'r cwrs yma'n agored i bob math o gyfansoddwyr. Fel y gwelwch chi, dwi yma yn y stiwdio efo'r offer arbennig yma o'n gwmpas. Nid yn unig y fyddwch chi'n cael eich hyfforddi, ond fyddwch chi hefyd yn cael gwneud defnydd o'r offer yma yn y coleg. Yn ogystal â gweithio yma yn y coleg, dwi'n gerddor proffesiynol tu allan. Dwi hefyd yn aelod brwd o'r band Fleur de Lis ac wedi bod yn ddigon ffodus i chwarae llwyfannau hyd y lled Cymru, yn ogystal recordio a chyfansoddi ar gyfer y band a bandiau eraill hefyd.